Shalom, mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan, jumpa kita arah channel YouTube ta, GBKP Klasis Medan Deli Tua, arah bahan sermon PJJ i bas tanggal 21 seh 27 September 2025. Enda kari si bahas kita arah video channel YouTube ta enda. Jadi, ope langa siorati kata Dibata, mari si pebuda ukurta ras kita ertoto-toto kita. Jawe Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas pengarang-arangndu kegeluhen kami ngataken bujur kami. Janah pe i bas kesempaten enda, ate kami ercakap guna sermon bahan PJJ i bas tanggal 21 seh 27 September enda. Tuhan si masu-masu dingen si ngarak-ngarak kami, dingen si ngajari kami, selanna banci pe pebagesi katandu guna banci pepagi ituriken kami nandangi kerina wan kegeluhen Tuhan. Bujur Bapa, iendesken kami pertoton kami, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nats renungenta i bas PJJ-nta tanggal 21 seh 27 September enda, ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Esekiel 3 ayat 16 seh 21. Jenda iogeken kami man banta kerina alu batang belinna, Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Kenca lepas si pitu wari e, ngerana Tuhan man bangku nina, "O kam manusia si ermasap-masap, Kubahan kam jadi penjaga i bas bangsa Israel. Kam nehkenca man bana kai persinget si Kubereken man bandu. Adi Kukataken maka sekalak kalak jahat nandangi mate me, tapi la ipersingetindu gelah ia jera i bas dalanna nari, maka ia terkelin. Ia la banci lang mate me ia i bas dosana. Janah Kuidoi kam kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu kalak jahat, janah la ingadikenna erbahan dosa, la banci lang mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Adi lit sekalak bujur, ibenakenna erbahan jahat, janah Kutamaken i lebe-lebena batu maka ia tertuktuk janah guling. E maka la banci lang mate ia erkiteken dosana. Dage adi la ipersingetindu ia, la Kuinget kai si mehuli si enggo ilakokenna, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Adi ipersingetindu kalak bujur gelah ola erdosa, jenari begikenna kam janah la ia erbahan dosa, e maka terus me ia nggeluh, janah kam pe terkelin ka." Terjeng enda pengogen bahan nats renungenta, janah temanta e me Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Perpulungen si nilai Tuhan, kalak si ernalem man Tuhan labo pernah ipediatna guna erdalem sekalak sisada. I bas keleng atena ras kuasana, maka Tuhan selalu hadir guna njaga, bage pe ngarak-ngarak kegeluhen perpulungenna. I bas Pustaka Si Badia ningetken kita maka Tuhan la pernah tunduk ntah pe lupa guna njagai anak-anakna. I bas Masmur 121 ayat 4, iangkatna me kalak si ipilihna guna jadi penjaga, pemimpin, bage pe permakan si mpermakani perpulungenna, gelah perpulungen e la bene ntah pe lalar i bas ndalani kegeluhen si dem alu erbage-bage situasi si man dalanken. Tambah si e, banci siidah pe uga Tuhan ndilo para nabi, hakim, umpamana bagi Musa, Josua, Debora, Nehemia ras terem denga tokoh si deban si pake Tuhan guna jadi penjaga bagi bangsa Israel. Kerina e ncidahken biak Dibata si perkeleng ras ermedi ate nandangi kegeluhen bangsana dingen la pernah itadingkenna. Bage me i tengah keluarga, gereja ras bangsa, bage pe negara, maka Tuhan menempatken sekalak si enggo ipilihna guna njagai, bage pe maba kiniraturen ku tengah kegeluhenta si memimpin ras mabai kita ku bas kegeluhen si terulin. Ngerana kita kerna bahan nats renungenta, Kitab Esekiel enda itulisken Nabi Esekiel i bas tahun 593 seh 571 sope Masehi. I jenda secara garis besar maka kitab enda nulisken uga Dibata ersura-sura ngukum bangsana erkiteken kinilapatuhen ras dosa-dosana. E maka Esekiel nuriken maka kehancuren Yerusalem pasti terjadi. E maka adi sioge terdauhen, kitab Esekiel enda pe melala kal nuriken kerna pernehen si idahna kerna kai si bakal terjadi ku bas bangsa Tuhan e. Esekiel i bas bahasa Ibrani, Yehezkel, si ertina Allah menguatkan atau Allah adalah kekuatanku. Enda ia merupaken sekalak i bas suku Lewi nari, bapana gelarna Uji. I bas Yehezkiel 1 ayat 3. Bagin enda merupaken salah sada teks penting i bas kitab Esekiel, i bas nas renungenta enda. I ja Dibata netapken Esekiel sebagai penjaga, ntah pe watchman i tengah-tengah bangsa Israel. Penjaga i bas bahasa Ibrani e me sopeh, yaitu figur profetik yang berfungsi sebagai mata dan telinga Allah di tengah umat untuk memperingatkan, menegur, sekaligus menjaga agar mereka tetap memiliki kesempatan untuk kembali kepada Allah. Tugas enda labo sekedar nuriken kata Dibata, tapi sada tanggung jawab si mbelin guna kiniulin bangsa bage pe dirina sendiri. I jenda banci ikataken maka penjaga enda ntah pe sopeh i bas bahasa Ibrani enda adalah sebagai pengawas rohani yang bertanggung jawab atas kehidupan umat Allah. Secara teologis, maka teks enda mengungkapken kerna relasi antara Dibata, nabi, bage pe ras bangsana, ras nekanken pentingna ketaaten, tanggung jawab secara rohani, ras panggilen secara profetik i bas kegeluhen, i bas erkiniteken. Penjaga enda merujuk ku bas peran sekalak nabi. Sekalak penjaga, adina siukuri, siperdiateken, ditempatken i bas menara guna njaga bage pe mengawasi bahaya ras mpersingeti kota adina lit ancamen, memastiken keselamaten bangsa si ijagana. I bas dimensi teologis, enda mereken makna i ja Dibata mereken tanggung jawab rohani man sekalak nabi guna njaga keselamaten bangsana. Peran penjaga labo pilihen secara pribadi Esekiel, tapi sada pendilo mandat secara langsung i bas Dibata nari. Enda pe ncidahken panggilen rohani, bahwa setiap tugas rohani lahir dari kedaulatan Allah, bekas pemilihen Dibata. Tep-tep serayan, idilo guna ngelai, labo erpalasken sura-sura, ntah pe kehendak manusia. Tapi Dibata jine si erdolat ndilo kita guna jadi aronna. Secara teologis, maka lit dua tanggung jawab si harus itanggung sekalak nabi ntah pe penjaga bangsa enda. Si pemena, tanggung jawab pribadi di hadapan Allah. Enda i ja sekalak jelma, sekalak nabi secara pribadi ertanggung jawab nandangi dosa rikut ras perbahanenna. Si peduaken, tanggung jawab secara profetik. Enda ngatakenca maka sekalak persuruhen Tuhan harus ngasup mersan ntah pe memikul tugas pendilo guna erberita kata Dibata subuk ialoken ras itulak. Banci sinehen i bas tata gerejanta, poin Tata Laksana bab 1 pasal 1 poin si peteluken. I je itulisken maka gereja yang mampu memperdengarkan suara kenabian untuk menegakkan kebenaran dan keadilan, sekalipun hal tersebut tidak populer bagi pihak-pihak yang dikuasai roh duniawi. Sekalak nabi la banci sinik ntah pe berdiam diri. Sebagai nabi, arus pang nuriken kerna kebenaren, janah la banci isambari kai si ipesehna e, janah kai si ipeseh Tuhan e arus ipesehna. Enda ncidahken kerina otoritas firman Tuhan. I ja kata Dibata si ndarat i bas babah sekalak nabi, sejatina e me kata Dibata sendiri, ras erkuasa man si ngalokenca. Kehadiren ras peran sekalak nabi bukan pasif, tetapi benar-benar idilo guna taat ras setia i bas nehken pengajaren si benar, bage pe mpersingeti i bas perbahanen si jahat. Esekiel dipilih guna mpeseh persinget i bas Dibata nari man bangsana, kerna ukumen nandangi dosa ras kejahaten bangsa Israel, janah mabai bangsana guna jera ras mulihken ku Dibata. Sebab adina kune ia la ia nehken kai si iperentahken Dibata, maka ialokenna me keselamaten i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen si nilai Tuhan, bagi Hesekiel si itugasken Dibata jadi penjaga man bangsa Israel, bage ka me kita selaku kalak si tek, si itugaskenNa jadi penjaga man kalak si deban, e me sekelewetta. Kita jadi penjaga rohani ras mabai kalak si enggo ndauh ras Dibata nari, segelah banci min reh mulihken ku Tuhan. Kristus enda jadi e me penjaga sejati si la terjeng mpersingeti, tapi mereken geluhna sebagai tebusen. Adina Hesekiel iangkat sebagai penjaga i tengah-tengah bangsa Israel, e maka Kristus Tuhan jadi penjaga jiwa bangsa-bangsa i doni enda. Alu bage arah pendahin Kesah Si Badia, gereja pe, gereja si nggeluh, idilo guna nerusken tanggung jawab e me jadi penjaga kebenaren, penjaga kiniteken perpulungen, penjaga keleng ate i tengah-tengah doni si dem alu kegelapen enda. Esekiel idilo Tuhan guna jadi penjaga bangsana. Ertina, maka ia la banci sinik dikune ngidah bangsana lalar, tapi ia hadir guna mabai bage pe nehken kebenaren. Enda pe ningetken kita maka tep-tep kalak, selaku kalak si tek man Tuhan, kita pe idilo guna jadi penjaga, subuk i tengah jabu, gereja, bage pe i bas tengah kegeluhen enda. Diam ketika kebenaran harus dikatakan sama salahnya dengan berbuat dosa, tetapi menegur pun harus dengan kasih dan kelembutan. Dalam keluarga, kita belajar saling menegur dengan bahasa kasih, menyediakan waktu untuk saling bertanya tentang iman dan membuka pintu pertobatan bagi siapa pun. Di tengah-tengah gereja, kita dipanggil bukan untuk menjatuhkan, tetapi kita dipanggil untuk memulihkan dengan doa, nehken dukungen, bage pe mereken pendampingen. Di tengah-tengah bangsa, bas ernegara, kita menjaga lewat mulut dan tangan kita. Berkata benar, menolak kebohongan, dan berani menolak praktek curang meskipun tidak populer bagi sebagian orang. Kita selaku persuruhen Tuhan, panggilan Esekiel guna jadi penjaga bangsa Tuhan, e me cerminen ras tanggung jawab rohani si harus siemban kita. Tugas selaku persuruhen Tuhan labo hanya nehken kata Dibata i bas situasi nyaman, tapi ngasup mpersingeti, menegur, bage pe mpermakani perpulungen e guna banci erdalan i bas terang kata Tuhan. Diam atau mengabaikan tugas ini sama artinya dengan mengabaikan jiwa yang sedang menuju kebinasaan. Sebalikna, dengan setia kita menyampaikan firman, baik jemaat yang mendengar maupun diri kita sendiri dipelihara dalam keselamatan. Sekalak persuruhen Tuhan pe harus tetap ngasup jaga dirina, jagai kebadian kegeluhenna, jagai kesetiaanna dingen bage pe jagai motivasi ntah pe panggilenna ras ketulusen guna ngelai. Tugas enda tuhu merat sebab mekatep berhadapan dengan kekecewaan, lit penolaken ntah pe ketidakpedulian. Tapi kita mengimani bahwa Tuhan sendiri sebagai penjaga yang tertinggi, si mereken gegeh ras kengasupen man banta. Sekalak persuruhen Tuhan idilo labo sekedar ndahiken rutinitas, tapi menjadi suara kasih Allah sebagai perpulungen, si mabai perpulungen e nggeluh i bas pertobaten, janah njaga perpulungen e gelah ula lalar i bas situasi doni yang sedang tidak baik-baik saja. Pada akhirnya, maka seorang pelayan dipanggil untuk setia, bukan populer dan terkenal. Tugas utama sekalak serayan pelayan adalah menyenangkan hati Tuhan, bukan menyenangkan hati manusia. Melalui kesetiaan itu, kita menjadi perpanjangan tangan Allah dalam menjaga dan memelihara jemaat-Nya, serta ikut berperan dalam menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah doni enda. Bagenda si banci ituriken kami kerna persikapenta i bas sermon PJJ tanggal 21 seh 27 September enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah. Janah situtup sermonta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo kami erlajar arah kataNdu kerna tugas panggilen, enda pe Tuhan ka si masu-masu kami. Terkhusus rayanndu kerinana si ersikap i bas nuriken pengelayasi kerna bahan PJJ i bas tanggal 21 seh tanggal 27 September enda. Tuhan si masu-masu kerina persikapen kami, dingen si mereken gegeh kepentaren man kami kerinana, segelahna pe i bas nuriken katandu pepagi, enda tuhu-tuhu bagi si ngena ate Tuhan saja. Janah ilayakkenndu kami, janah iberekenndu kengasupen man kami guna ndahiken dahin pelayanen enda. Bujur Bapa, iendesken kami pertoton kami, reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.